Explícanos tu configuración de rifle de servicio. Buena pregunta. Repasemos rápidamente mi configuración de rifle de patrulla. El rifle Saint Victor es fabricado por Springfield Armory y está calibrado en .556. Tiene accesorios Magpul. Para la óptica, estoy usando la Holosun 510C. Y el punto verde es la empuñadura Emissary Development Handbrake, MLOK, que uso. ¿Ves estas cubiertas de riel? Son de Black Industries. Por último, pero no menos importante, está mi luz de rifle de Cloud Defensive, el Rain 3.0. También tengo las miras traseras y delanteras de serie. Así que ahí lo tienes. Ese es el rifle de patrulla que uso en patrulla.